To, mo heta neliphrang atum ta penang laso alam arnisi la purthimi akemang pu aputhak pen alanglitum lam laso aputhak kachobat mate allegation jitu kevan laso aputhak clarification pilo. Lasi alam abangke lapu-anlo arnisi atumi alanglitum jitu la purthimi akemang pu jitu Autonomous Council pen non kedengponji keduk atum aphan lapen akhei lo rong rup atum aphan non la patta keronponji aputhak alanglitum lam jitu kachobat mate allegation mate alanglitum lambat kaningje. Laso atenglo pulote ahoklo, kachinine atum abangke phere dugi. Kachinine te laso aputhak si laso aputhak abang nelitum lam klar pinangkokji. Chinine pin atum pulote non phere meme alam ma. Laso alam aputhak jongsi alanglitum kaningje ateng, kachobat dam ateng, allegation kevan ateng pulote phere memepik. Anta la kali. Alanglitum kipu abang atenglo pulote, ek number abang lalo. Patta keron anuttin a-MAC atum anta halaso a-right piponpo, lapulo pulote konat aso atum kedo adim abang kosonlo, konat aso MAC atumsi ronpon lappo, akhei aphansi chipi lappo pu alamsi alanglitum kaningje dam. Ta la jitu purthimi akemang along abangke jitu halaso apatta keron nangji abang dak ke konat aso alam avepin. Dak keduk atum, a-Karbi atum aphan, rong rup kedo atum aphan, haladak atum aphan dam pensi keron damji. Lapen laso alamsi haladak kedo dak ke konat aso kengsang pu alam abangke avepinlo, labangke alanglitumsi kachobat damlo labangke. Labangke isi alam abangke alanglitum labangke lam chobailo dak penta. Athema konat aso alam abangsi dak nangchejok, masi nangchejokje lapen MAC atum patta keronji alam ta ave dak. Lapen laso abangke lahelo je alongtin LA constituency, jitu LA constituency along dampo non Baithalangso, pusitame Baithalangso non abang hini constituency lo hopu, West anat ta, ta la non phong abang hoitu pangrumpet pen. Kali pulote Amri Longni bak thikpo, kali pulote Baithalangso along thikvetpo laso patta keron dak ke nanglitum langdam ho, dak ke Karbi mate Inglong aso angse si kelongpo. Hala abang nelitum labangke, la nanglitum aphan labangke lamchak pi-unlo. Alongsi hala dak komane akengsang aso Inglong aso kalidet atum, longlok mane thoi aso akengsang atum longlok lo dak nanglitum jongdunnoi. Ta kali pinsi non abang alanglitum kamatha dam alamsi alanglitum kaningje, anta Karbi Anglong Autonomous Council pen ke ladak ke matha ponpe je kengsang aphan je patta piponji pu alam abangke aning apok abang ta matha damde labangke. Lasi labangke isi clarification lo. Lapen alanglitum ako chu isi alam abangke ako ningje dam chu aphrang phrang patta keron nam ta chokche. Rong asar atum pen chingvai vong vong, mondol atum pen damde pin pen pu. Kedamji akam damji lo, alanglitum isi alam abang lalo. Already ke rong asar atum pen haladak chingvai dam pen, lapen haladak mondol atum pen, revenue department kadokave akethe atum pen, hadak officers atum pen dam pensi haladak ron damlo. Lasi alanglitum labang manghu dam nanglo. Ba mate alanglitum labang pilo ladak Karbi rong asar atum aphan, rong asar atum aphan patta keron dam, Karbi arong asar atum aphan, Karbi arat aphan phet phetdetlo ma? Alanglitum kipu dam ateng pulote, mane hala rong asar, rong asar atum aphan ta alanglitum abisas avedet asonlo je patta keron tap pu asonsi man, pamandetlo. Ta rong asar ta pen rong asar atum ta la-an chobai belo. Lasi non puta laso keron abang non puta thang allegation ave ke. Alanglitum si labang ke allegation kevan ke. Mate alanglitum si labang ke kachi-ubat ke. Lasi longlo melo pu abang si kipu pon nangpo, athema ilitum Karbi atum ke rong rup, inglong angpong angpong, gari motor kave adim ta dolang, latum patta pu alam abang mathathe pinlo. Patta je non lason chu kedamtang a-scheme non laso BJP pen en ponlo. Aphrang phrang laso abang ke matha ponpedetlo jokta. Non ma ilitum a-CM akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli pen matha ponlo je rong asar atum, rong asor, rup asor atum, inglong atum, gari motor, hailo patta ave, pen patta nangji pu ta ilitum matha damde. Ta patta value kepaklang abang ke non laso sorkar helo. Lasi kisuman allegation abang ke chinine pen, klarkle pen, pitap piphru abang ke asapso chokchechetji. Lapen haladak nanglitum ta munthi dunnon. Pine pina aphek ajo phak aphek lip asonsi halaso porthimi akemang along ta vanlo. Ha konane solar alam ta vanglo. Ho kopi pine ekdom mane panglo alanglitum. Mathamde ma je press meet dodamlote isi isi alam, isi isi a-subject aputhak highlight kuri nangji pu abang ta matha nangji pulo. Ta non abang ke pine pina asonsi ekdom pachinghuyung. Phege do phak phege lip asonsi. Lake rat atum confusion dokokji. Labang neli pen kepare dunthulo. Press meet do pulote isi isi a-subject aputhak important pulote halaso aputhak si highlight kuri nangji. Non ke isi allegation ta vandet, isi allegation ta vandet, isi allegation ta vandet. Arnisi pirthe lahelo, je arnisi vetsi apor nangtangchotpo pu kali mate, kaprek kaprek apor doponoi. Lalote monit atum abang clear po. Lapen kachethak, kachingki ta mesenpo. Pen karju atum ta arju vet vet longpo. Non nangte po mat pachingvui kung a-press meet kedo ta anuttin ingthe, anuttin si inut isi isi a-subject kaningje. Lasi lahelo alam abang ke, lasi kisuman abang ke, lake rat aphan je pamanghu nangnelo, clear lo, je dak ke inglong aso lapen Karbi, especially Karbi atum si kelongpo, dak kethoi aso atum abang ke laso porthimi akemang along abang ke longdelo labang ke. Lapen longlelo ladak abang ke. Alangtum aphan piponpe. Lalo, nelitum ahin pen nangpa-clear abang ke lake manghu nangnelo. Laso ateng pulote mane phere meme an alangtum allegation abang lasi. Laso aputhak abang ke pa-clear nangkok. Lasi, lason kisuman alam abang ke batai batai monit atum aphan pamanghu nangne lapen je chokche, laso akam keklem ke pu abang ke khinde dun nangnelo. Jongsi akechokche pulote mo klemdet pen ta jongdun apor dolang. Lapen alanglitum kisuman allegation dolang. Lasi, neli kipudam abang ke, alanglitum kisuman patta bang akhei aphan kengsang atum aphan, dak patta nangkelongdunde nangji atum aphan. Patta nanglongdunlo. Kadokave pulote elam pen kalilo lake. Alanglitum officially RTI ta non ahut aron do. Halaso ateng pen alangtum hadak revenue office damo. Thamlo to council along lapu hangdam mate lamthe pen lake. Bangsa lamthe asonsi gurja ahem lake chitung ati kiri dam asonpo. Nangji pulo tangte haladak RTI pidam nangpo. Council along, dak, kene revenue office along. Secretary aphan, revenue secretary aphan, ARO atum aphan pina lote klangdakpo. La-anchotlo neli pen pa-clear abang ke, paklar abang ke.